Nzami xewta hinkwerhu hi vito ra hosi ya hina Yesu Kreste ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Hi hlaya swin'we rito ra Xikwembu eka Evangeli ya Yohane chapter 4. Hi hlaya kusuka eka verse 21. Ni khome ya xilungu ni ta hlaya from the NIV. Jesus declared, "Believe me, woman, a time is coming when you will worship the Father neither on this mountain nor in Jerusalem. You Samaritans worship what you do not know. We worship what we do know. For salvation is from the Jews. Yet a time is coming and has now come when the true worshippers will worship the Father in spirit and truth. For they are the kind of worshippers the Father seeks. God is spirit, and his worshippers must worship in spirit and in truth." This is the word of God. Thanks be to God. I khongele. Xikwembu xa hina ri hlayiwile rito ra wena. Hi navela ku kutwa u ri karhi u vulavula hi nomu wa nandza wa wena. U vulavula hosi, kereke ya wena yi lava ku kutwa. Amen. Laha hi nga hlaya kona rito ra Xikwembu, ni navela ku vulavula hi swilo swinharhu. The time, the place, and the true worshippers. Vayuda va xiviri na va Samariya a va nga twanani, a va ri valala. Reason leyi endlaka leswaku va nga twanana goes way back aka history ya vona. Va-Israyele a va tshama eka mfumo wa va-Israyele a wu dividiwile hi kambirhi hi nkarhi wa ku fuma ka hosi Solomon. A ku ri na mfumo wa le north, the northern kingdom. Ku va na mfumo wa the southern kingdom. So the northern kingdom a wu ri eJerusalema. Kwale va-Israyele hinkwavo a va tiveka ku ri kaya ka vona, ku ri tiko leri va nga ri inherita, va nga nyikiwa rona hi Xikwembu. Kasi the southern kingdom a ku ri the capital city ya le Samariya. Andzhaku ka loko va-Israyele va ta va luzile nyimpi ya va-Asiriya. Hi loko va-Asiriya va deporta ti-foreigners leto tala ti fika ti tshama a tikweni leriya to keep peace in Jerusalem. Ene leswi swi endle leswaku va-Israyele va rivala nawu lowu Xikwembu xi nga va nyika wona loko va suka etikweni ra Gibita va kongoma etikweni ra Kanani. Xikwembu xi te, loko mi ta va mi nghenile a tikweni leriya, mi nga endli vudlelwana, mi nga vi na vuxaka na tinxaka timbe leti mi nga ta tikuma etikweni leriya. Va-Yebus, va-Hiti, va-Amori na hinkwavo lava mi nga ta va kuma la, mi nga endli vuxaka na vona, mi nga dzahisani fole, mi nga nwisani mabyala, mi nga hlangani helo, mi nga pfumeli na vana va n'wina va tekiwa hi vanhu va tinxaka letiya. Hikuva mina Xikwembu a ni nga swi koti ku humesa valala lavaya, hikuva se va ta va ri maxaka ya n'wina, va ri vatswelani wa n'wina, va ri vakon'wani va n'wina, mi ta va se va ri va maseve wa n'wina. Loko vana va Israyele va ta va nghenile tikweni leriya, hi loko va rivala timhaka ta nawu lowu wa intermarriage, leswaku a va fanelanga va pfumelela timhaka ta vukati ku hlangana exikarhi ka vona na tinxaka timbe. Kutani evukati lebyiya ku velekiwa vana lava va nge i va Samariya. Loko vana lava va velekiwa, they were regarded unholy, a va nga laveki aka community ya va-Israyele. Therefore swi endle leswaku loko vana lava va ya va tala, ivi loko va humesiwa a tikweni ra Jerusalema va ya aka eSamariya. Va-Israyele lava va va Samariya a va nga ha pfumeleriwi hambi ku ta va ta gandzela etempeleni eJerusalema, kambe vona a va hlangana entshaveni eMount Gerizim, leyi a va khongela va langute eJerusalema etempeleni, laha hi Zion theology a va ehleketa leswaku Xikwembu xi kona endzeni ka tempele eJerusalema, naswona xi ta va twa loko va khongela va langutile etempeleni. This tension exikarhi ka va Samariya na Vayuda or the northern kingdom and the southern kingdom
yi ve kona yi fambisa sweswo na hi minkarhi ya Yesu Kreste loko a ta va fikile. Vasamariya na Vayuda va xiviri, they were not talking to each other. A va nga dyelani hambi swilo swakudya, a va nga qhawulani hambi hi mavoko, a va nga ta khoma nchumu lexi nga khomiwa hi Vasamariya. Vayuda va xiviri a va ti vona va ri holi leriya ro a va lavi ku ti thyakisa hi ku hlangana na Vasamariya. Se loko Yesu Kreste a ta va se a ri kona, hi n'wi vona a crossa those boundaries. A suka eSamariya, ematshan'wini a suka eJudiya a kongoma eGalileya. Loko u suka eJudiya hala hansi hala u ya eGalileya le henhla, tiko ra Samariya a ri la xikarhi, tiko ra Jeriko a ri hala tlhelo. Mayuda va xiviri a va prefera ku suka eJudiya va famba va teka this long road va kongoma eGalileya. Kambe vona Yesu Kreste loko a ri kona a suka eJudiya a nghena eSamariya leswaku a ta hundzela emahlweni. Hi maendlelo lawa Yesu Kreste se a committed 3 offenses. 1, u tsemakanye hi le tikweni ra Vasamariya. That was an offense on its own. Number 2, loko a fika kona u hlangana na wansati wa Musamariya loyi a nga fika a vulavula na yena. That these people were not talking to each other. So a ku ri offense ya vumbirhi ya ku vulavula na wansati wa Musamariya. Xa vunharhu, a kombela mati eka wansati wa Musamariya. Ni te lava nharhu lava mbirhi lava, tixaka leti mbirhi leti a ti nga vulavurisani, a va nga dyelani hambi swakudya. A va voniwa Vasamariya va thyakini leraro ku hava Muyuda wa xiviri loyi a ta tikuma a ti engage na vona. Leswi swi endle leswaku wansati wa Musamariya a tsundzuxa Yesu Kreste a ku vona mina ni Musamariya wena u Muyuda a hi fanelanga ku vulavurisana. U n'wi vone njhani leswaku Yesu Kreste i Muyuda xana? U n'wi vonile hi swiambalo leswi Yesu Kreste a swi ambarile, hikuva a swi tikomba xikan'we leswaku lava i Vayuda va xiviri. Ende Yesu Kreste wa makwerhu u lo n'wi kuma wansati luya a fika a kombela mati ntsena. No big deal, a kombela mati. And exihlobyeni lexi wansati loyi a nga hlangana kona na Yesu Kreste i xihlovo lexi nga akiwa hi tata wa vona, hi kokwa wa vona Yakobo. Yakobo n'wana Isaka n'wana Abraham. In other words, Musamariya, this Samaritan woman na Yesu Kreste hi vumbirhi ka vona loko va hlaya swivongo swa vona va hetelela va hlangana eka Yakobo, Isaka na Abraham, kokwa wa vona. So xihlovo lexi a xi ri xa vona, kahle kahle they had to share from this well. Loko Yesu Kreste a rhumerile vadyondzisiwa va yena ku ya lava swakudya ekusuhani, u sala a vulavula na wansati wa Musamariya. Mo ni mi byela swintsongo hi wansati loyi wa Musamariya. U ya exihlobyeni na nhlekani loko vanhu nkarhi lowu dyambu ri hisaka, loko vanhu lavan'wana va tolovele ku ya kona nampundzu kumbe na madyambu. Why yena a ya exihlobyeni na nhlekani? 1, she was known for her reputation ya ku va a tshama exidyohweni in an open scene. But this woman was changing men like nobody's business. A cincacinca vavanuna. Maybe a ku ri plani ya xikwembu ya leswaku a famba a ya exihlobyeni hi nkarhi lowuya leswaku a ta kota ku hlangana na Yesu Kreste to be delivered from that sin. Xa vumbirhi, this woman was a member of a hated mixed race. A ri wa ku velekiwa hi Vayuda na Vahlapfa, a nga amukeleki.
This woman was seen in public, Arna Yesu Kreste. And Akurihava, no respected Jewish man would like to talk or to be seen with such a woman. Mara Yesu Kreste, Yumubona, Abula na wansati lui. Kulati maka, letin tsakisaka in their conversation na wansati lui. Uri Yesu Kreste, nikombela mati. Wansati loyi uri asipfumeleriwanga leswaku mina na wena hi nga nyikana mati kumbe hi vulavurisana hikuva wena umuyuda mina ni musamariya. Se uri Yesu Kreste wansati loko wena wo swi tiva munhu loyi u vulavulaka na yena a wu ta kombela mati eka mina hikuva mina mati lawa ni nga ta ku nyika wona a wu nga ha pfuki u twe torhana kambe. Uri wansati loyi but se ahuna nchumu, ahuna ndzeko, ahuna jeke ya ku ka hi wona mati ene xihlovo lexi xi hetile. A heta a n'wi koya jokingly so u ri ka Yesu Kreste, okay, give me that water kumbe xana a ni ta wisa ku hamba ni ta exihlovyeni lexi ni ta ni taka mati a ni ta nwa ni pfuka ni nga ha twanga torhana kambe. And loko Yesu Kreste a vula leswi vamakwerhu, he was referring to himself as the fountain of life. Yesu Kreste tani hi xihlovo xa mati ya vutomi. Wansati loyi a nga swi tivi leswaku u vulavula na mani, a nga swi twisisi leswi Yesu a swi vulaka about the living water. Yesu Kreste i xihlovo xa vutomi, i xihlovo xa mati ya vutomi lawa loko mina na wena hi nwa eka wona na siku na rin'we a hi nga ha pfuki hi twe torhana kambe. You drink from his well, you will never be thirsty again. Loko Yesu Kreste a vula leswi vamakwerhu a ringeta ku komba wansati loyi leswaku hi yena Mesiya loyi vayuda va xiviri na vona vasamariya va nga n'wi yimela va nga n'wi langutela, yena loyi a nga le kuteni, loyi vaIsrayele hinkwavo va n'wi vonaka a ri a gift leyi taka yi huma eka Xikwembu ku ta herisa ku navela ka vona hinkwako loko va nga na kona. Hi twa wansati loyi na timhaka ta yena letiya ta ka ti nga tshamisekanga a pfumela leswaku loko o nwa mati ya Yesu Kreste na siku na rin'we a nge he pfuki a te exihlovyeni lexi. Hi n'wi twa Yesu Kreste hikuva a swi tiva leswaku wa n'wi koya u ri eka yena, go and call your husband. Famba u ya vitana nuna wa wena u ta na yena, hi kona ni nga ta ku nyika mati ya vutomi. Se hi twa wansati loyi a hlamula Yesu Kreste a ku handzi na wanuna. Se u ri Yesu Kreste ina na swi tiva a wu hembi hikuva evuton'wini bya wena u ve na ntlhanu wa vavanuna, loyi u nga na yena namuntlha wa vutsevu a hi wa wena i nuna wa munhu. Wansati loyi xipidi hi ku hatlisa a cinca subject. She immediately changed the subject. Aya vulavula hi mhaka leyi ni navelaka ku vulavula hi yona namuntlha, the place of worship. That's what we usually do when we're confronted with the truth. She immediately changed the subject. A sungula ku vulavula about the Jewish worshiping God in Jerusalem and the Samaritans worshiping God in Mount Gerizim, Samaria. Vayuda a va pfumela leswaku Xikwembu xi kona etempeleni eJerusalema. Na vasamariya na vona loko va ri karhi va khongela eMount Gerizim a va khongela va meka sure leswaku va langute xitshadzana xa Siyoni laha tempele ya Xikwembu i ngi yi kona, leswaku Xikwembu xi ta kota ku vatwa, because their belief a ku ri leswaku Xikwembu xi kona endzeni ka tempele eJerusalema. Tempele ya Jerusalema, the roof tip of it yi lave ku khumba matilo leriya ro i vunavelo bya milenge ya Xikwembu, the temple in Jerusalem. Se u ri wansati loyi mara n'wina Vayuda
mi khongela Xikwembu hi ndlela yin'wanyana ya ku ya khongela le tempeleni ya n'wina eJerusalem, loko hina maSamaria hi khongela entshaveni ya Gerazim. Se u ri Yesu Kreste la hi nga hlaya kona, wasati twana mina. Nkarhi wa ta lowu hina hi nga ta ka hi nga boheki ku ya khongela hi ri etempeleni a Jerusalem, na n'wina mi nga ta ka mi nga khongeli mi ri entshaveni eGerazim. Nkarhi wa ta futhi na sweswi se wu fikile hi wona lowu vagandzeri va ntiyiso va nga ta gandzela tatana hi moya na ntiyiso. Phela Xikwembu i moya, lava va xi gandzelaka va fanele ku xi gandzela hi moya na ntiyiso. A vula yini Yesu Kreste hi marito lawa xana? Yesu Kreste u lava ku kombisa leswaku it is not important leswaku u khongela Xikwembu u ri kwini. Lexi nga na nkoka i ku va u khongela swi huma endzeni ka mbilu. It doesn't matter leswaku u khongela Xikwembu hi nkarhi muni. Lexi matteraka hi leswi swi nga le ndzeni ka mbilu ya wena, and swoleswo u ri Yesu Kreste hi swona swi nga na nkoka eka timhaka ta vukhongeri. The attitude of worshippers hi yona leyi nga na nkoka. Communicating with God hi swona swi nga na nkoka. The place of worship, the location of worship is not important. The time of worship is not important. But what is important is the attitude of worshippers. Matwa minkarhi yin'wanyana ha bombelana na tikereke leti ti nga na ku hambanahambana. Van'wana va ta khongela Xikwembu va tlhela va rila, van'wanyana va xi cinela kunene Xikwembu lexiwani, van'wanyana va xi yimbelela tikhwayere Xikwembu lexiwani, van'wanyana va xi cinela na mukhukhu Xikwembu lexiwani, van'wanyana va jika na Ziyoni va khongela Xikwembu lexiwani. That is not important. Leswi nga important is the attitude of the worshippers. Yesu Kristo ya mahlweni ku the salvation is from the Jewish. Laha a lava ku komba leswaku ku ponisiwa ku tata ku huma eka yindlo liya ya Yakobo, Isaka na Abrahama. Messiah u tata in that bloodline. Nkarhi wa ta futhi na sweswi hi wona lowu vagandzeri va ntiyiso va nga ta gandzela tatana hi moya ni ntiyiso. Lava va khongelaka Xikwembu hi ntiyiso va kota ku connecta na xona spiritually. Lava va khongelaka Xikwembu hi ntiyiso a va lavi ku tsundzuxiwa timfanelo ta vona tanihi vakreste hikuva va ti tiva. Lava khongelaka Xikwembu hi ntiyiso a va na mhaka na leswaku vurhangeri byi fambisa ku yini, byi endlise ku yini. Va khongela Xikwembu xa vona swi huma endzeni ka timbilu ta vona. Phela Xikwembu i moya, vanhu lava xi gandzelaka va fanele ku xi gandzela hi moya na ntiyiso. Namuntlha hi vulavula hi ti-lockdown, hi khongela hi ri etindlwini ta hina, hi khongela hi ti-individuals, hi khongela hi ri ti-families. A hi swi koti ku hlangana hi tele. Twanani la u ri Yesu Kreste, Xikwembu i moya, lava va xi gandzelaka va fanele ku xi gandzela hi moya na ntiyiso. Amen.